Les collines, les lacs, les vaches sacrées. Ils ont vu les profils, les chevilles, les poignets. Ils ont mesuré les nez, les oreilles et la hauteur du front fier. Ils ont tracé des colonnes et séparé les noms des frères, enfoncé la lame dans la chair pour y dessiner les contours de nouvelles frontières. Ils ont rencontré le Mwami, vu l'étendue de ses troupeaux, de ses cultures et les seigneurs sur ces terres rouges. Ils ont observé son système, ses lois, ses guerriers que l'on entraîne. Ils ont vu Murondo, sa beauté. Ils ont dit qu'elle était fille du Nil, des bergers, dégénérée par une trop longue descente à la source, aux enfers, mêlée aux monstres de la forêt, légèrement moins impure que les autres sangs impurs qu'elle côtoyait. Aristocrate en bout de course, hautaine toujours. Ils ont dit qu'elle avait perdu sa langue, sa couleur, sa race d'origine sur les longues routes de l'exil. Cléopâtre déclassée, elle ne pouvait être que mulâtre, forcément métissée. Ils ont conclu qu'elle n'était pas vraiment africaine, non, et les siens pas tout à fait nègres, juste de grands bâtards, échappés par miracle à la malédiction du fils de Cham, lueur d'espoir au tréfonds de ces territoires sauvages, perdus parmi les détritus de Canaan, égarés parmi les cannibales au sexe trop long, si désespérément incapables de civilisation. Ils ont dit qu'Imana s'appelait Dieu et que Murondo devait implorer son pardon. Ils ont dit qu'on ne vénère pas les tambours, les rochers, les rivières, qu'il n'existe plus de magie, de secrets, de sorcières. Ils ont dit Hamite cuivrée, égyptienne trop loin de ses pyramides, juive peut-être, éthiopienne, éminente, étrangère, c'est certain. Ils ont dit que désormais ses enfants n'étaient plus siens, qu'il se réservait le droit de les arracher à son sein, et elle les a vus étudier leurs leçons sur les genoux, répéter sous les coups, apprendre à tendre l'autre joue. Ils sont devenus les personnages d'un récit qui ne leur appartenait pas. Bons élèves, interprétant leur rôle bien au-delà, ils ont dit supériorité de classe, ils ont dit ethnie et puis race. C'est écrit dans la Bible, ça vous dépasse. Juste des mots que l'on sème, des termes lancés comme des graines, des semences de génocide qu'on cultive au petit matin. J'ai vu grandir le germe, pousser les racines de la haine parmi les miens. À l'heure de la moisson, j'ai récolté les crânes des victimes, les enfants du viol et la colère des orphelins. Je me suis caché au milieu des corps flottants dans les étables et les églises en flammes. J'ai remonté les flots de sang, les marécages, des germes de guerre. Les graines de la haine, le fruit du racisme, le noyau de nos mots. Le noyau de nos mots. Je suis fille du ciel et du lait, des étoiles, fille du miel et des lacs, fille des ancêtres qui veillent, fille des collines, des troupeaux, des ruisseaux, des tambours, enfant des récoltes et des sources, fille de la poussière rouge. Je suis pygmée, je suis bantou, je suis fille de mon champ, de ma terre, des arbres, des chèvres, des poissons, des vaches, fille des 1000 nuances de ma langue, fille du vent, des prières, des chants, fille du ciel, du lait, des collines, fille des sources du Nil. Je suis enfant d'Imana, je suis enfant d'Imana.